Sama tíma fór fram viðureign Blika og FH á Kópavogsvellinum. Elísa Lana Sigurjónsdóttir kom fimmleikafélaginu óvænt yfir eftir 5 mínútna leik. En Blikar gerðu 3 næstu mörk leiksins og breyttu stöðunni í 3-1. Samantha Smith með 2 mörk og Andrea Rut Bjarnadóttir 1. Hildigunnur Ír Benediktsdóttir kom því eftir rúmlega hálftíma leik höfðu þær bætt við 2 mörkum frá Andreu Rut Bjarnadóttir og Samantha Rós. Síðan munurinn í 3-2 á 37. mínútu var staðan þannig í hálfleik. Katrín Ásbjörnsdóttir kláraði dæmið fyrir Blika á 63. mínútu með 4. marki heimamanna og þar við sat. Víkingur tók á móti Val í Fossvoginum. Valsmenn í harðri topparóttu en það var Fanndís Friðriksdóttir sem kom Val yfir eftir rúmlega 20 mínútna leik með flottu marki. Anna Rakel Pétursdóttir kom Val í 2-0 rétt fyrir lok fyrirhálfleiksins og staðan 2-0 eftir 45 mínútur. Shaina Asuri minkaði muninn fyrir Víkinga í byrjun síðari hálfleiks en þar við sat. Valur í öðru sæti deildarinnar með 59 stig.